Kha le guai, tuni-in ah April kha ni 7 ni-in ah KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni thuthang nih le thum i gen khit tak ciangin ah ZDF pan hi ta leh PDF Zoland Donghu kipawlnate lam panin ah ahi Nakzang Innhal vai a kipan a Bongmualte khua zong a ZRA te in ah halbeh ahihna thute a gennate uh a video ngai sukkhawm ni maw. Tu-in ah a masa i gen ding Chin State thuthang a nih khawng genna ni-in ah a masa in ah i gen ding a pen CDF Thantlang in ah kum 4 sung a amau i galkapte sung panin ah mi 67 in ah hong nusia khin ta in ah mipite ahih leh pen a 17 galkapte khutma tawh si hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih CDF a kiphuaih zawh maw, CDF a om zawh kum 4 a cinna maw, April kha ni 6 ni-in ah suahsakna a nei uh ahi hi. Chin Pyine, Chin State sung le Chin State sung a bangci dia, Chin Pyine le Chin State sung suahtak nadingin ah CDF Thantlang lam panin ah a nuntakna hong beisan galkapte a kipan khuttawng khetawng liamna baina a ngah mimal kim tungah zahtakna kong pia uh hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Thantlang myo a kipan a Chinpi sung a myone tuamtuam ah galkapte om nawn loh nadingin ah hanciamna zong nasa takin ah kinei hi ci-in ah zong gen in ah Chin State sung buppi zong khantoh theih nading le galkapte om nawn lohna suah nadingin amau i beisiang dong zong na kisem paisuak ding hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Tua in ah hih CDF Thantlang cihte khawng pen amau a sia bangci le CNF taktakte dan hi sam lo, amau pen hih Kawlgam hoih lohna hangin ah a kipankhia uh ahi hi. Kei i muh dan tawmkhat a hong gen pak la, hih CDF Thantlangte pen amau CNF te tawh amau a kinai bangmah vua. Amau i deihdan in ah a ta kipawlna khat ahi hi. Amau i deihdan hi le pen a tua PDF i cihte dan a maw, a galkapte omna khempeuh do in ah zong na a sem nuam kipawlna khat zong hi khan kei bang um ing. Ahi zongin ah amau pen CNF khutnuai hi mawk ahih manin ah CNF makaite i cih dandan tawh a gamtat loh phamawh ahih manin ah hih CDF Thantlang ci a kipan mate CDF tuamtuamte pawlkhat zong a taikhak ngam loh hang pen amau i gamtat zia pen hoihsa khin lo ding maw. Tu in ah thuthak khat zong om in ah tua tawh gen zom vet leng, Falam zong a kila zo ding hi kei ta hi ci maw. Falam zong pen a sawt lo in ah kila zo di ta in ah pawlkhat in ah pen kila siang ta, a galkapte pen om nawn lo cih zah dong dingin ah zong kigen in ah, ahi zong bel siang sitset nai lo in ah a thu in bel a kila zo ta ci leng zong a kikhial lo ding dinmun tung ta hi. Tu in ah CNF te i amau i mun pen Chin Pyine sungah myone bup ah a lak pen om nai lo mawk hi. Thantlang hi le lah la zo lo maw. Khalkha le lah kap zong kap ngiat lo. Tonzang hi le lah a lang bek mah hi hi in ah a lang khat pen ZRA te i khut sungah om cih dan hi in ah Falam gam sung hi le lah zong a lang zong om lo kha thei maw. Ahi zong amau Falam sung pan zong thau tawi tuamtuam om mawk ahih manin ah tuate tawh gawmkhawm le bel Falam bel seh thum suah seh khat bel amau khut sungah om ci ni, Ciau myo tawh maw. Tua hi in ah Rihkhawdal myo tawh hi zaw hi. Tua teng hi in ah amau pen Zogam sungah sumlutna pi khat pen CNF te in ah a ngah kha suak mawk in tua bel poi mahmah maw. Ciau a ngah zenzen pen poi mahmah na hi zongin ah tun Falam man khin en a hi leh amau CB te pan in ah Tedim hong kap ding hi. Tedim kap khit tak ciangin ah hih CB te mun pawlkhat a CNF te i omna phualte pen hong kap ding maw mate, sabuai tua kihona nei dingin ah a tai nop kei vua, a taikhiat nop kei vua le kikap ding. A thu in bel kikap loh phamawh hi lel amau hawlkhak zeuh tawh khawng tawh, a bangci a sabuai tung kihona tawh a lungkim dingte uh hi lo ci ni maw. Amau zong mun a ngah lo bek hi in ah, a galkap le a sumtha a kipan galvan zong bel hoih cih takin a hoih hi in ah, amau i gamvai kimawl siam lohna hangin ah a mun uh a neu mahmah ahi hi. Tua ciangin ah, a banah Paletwa myone sungah Zakhai galkapte in ah galkap thak lak ding gelna nei in ah, Zakhai mite bek ahi lo, Chin sungah maw, Paletwa myone sungahte zong siamsin dingin ah zotna, zolna nei uh hi ci hi. Kum cingsa peuhmah, kum 18 panin ah 35 hi dingin ah numei, tua pen numeite maw, pasalte hi le kum 18 panin ah kum 45 hi ding hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Tuate sungah pen Chin mite zong kisam hi ci-in ah, Paletwa mite in ah genna nei hi. Paletwa mipi khat in a genna pen tu laitakin ah Paletwa myo ah pen Zakhai galkapte i ukna omna khuate ah pen a sumtum pusuakte tungah Zakhai ahi lote zong tentan siamsinna maw kikahsak ding hi ci-in ah genna nei in ah, khua guk bangah zong bangci dia genna nei hi ci-in ah, a khua pen pai kawikawi ci hi, hih Zakhai galkapte maw. Nidangin ah zong pen sapna nei in ah hih khua sungah pen hih khuano tuamtuamte a sumtum pusuak cihte khawng khaktan in ah, tua mun panin ah hih mimal lakna nei in ah, hih Chin mite ahih leh pen a khah kik zong pawlkhat om in ah, Zakhai mite bek sapna nei hi ci maw. Nidangin ah tu-in ahih leh pen Zakhaite bek hi nawn lo, Chin mite zong sapna nei ta ahi hi. Tua khit tak ciangin ah, Zakhai galkapte lam panin ah bang hangin ah tentan kah nuam lo ni uh hiam? CNA in ang kahsak lo hiam? Ci-in ah tua bangin ah zong mipite tungah dotna zong nei hi ci hi. Paletwa myone sungah galkapte i sakhanpite ahih leh pen 2024 January kha 14 ni in ah a vekin ah Zakhai galkapte khut sungah a tung ta myone khat maw. Tua ciangin ah a banah Zogam sung do kikapna le inn halna hangin ah pen hih kingawh tawktawk maw, ZRA te in ah CNF te hal hi, CNF te in ah ZRA te hal hi cih kingawhna zong om in ah, tuate zong pen ZDF la pan amau i muhzia le hih Nakzang khuate ngiat le hih Buangmual khawng a hih thu le la theite i gen ci ni maw. Tuate zong video a ngai ni la, tu-in ah ZRA te in ah laisuahna uh tawm khat, amau i suahna tawh kisai maw, themkhat Zopau in ah khiatna nei kik ni in ah. A masa, amau i laisuahna tungtawn in ah Kawlgam sung mun pawlkhat le hih veng, i vengpi hih zinlinna vai a maw, hih Thai sunga zinlinna le Kawlgam zinlinna hangin ah hihte pen huhna panpihna le amaute bangci dia i veina mate i lainatpihna hangin ah cih tawh hon, bangci dia hun hoih khat lai-in ah CNF te in ah amau Hakha mite i ukna le amau i omna ahi Hakha le Thantlang myone sung tengah pen hih galvai lam hi ta leh hih nainganzi lam maw, gamvai le galvai a nam nih CNF te in ah mun ngah lo le amau deihzah in ah a tat theih lohna hang in ah pen Zomite i omna ahi Tedim khazai maw, Tedim district sung hong pai in ah hong om uh hi ci hi. Tua bek tham lo, CN pawlkhat pen hih India le Kawlgam gamgi a om Victoria sakhanpi maw, tua tengah zong pawlkhat hih Thantlang le Khalkha kap nawn lo, tua tengah kibusa in ah ciah mang uh hi a ci nuam maw. Hih Thantlang le Khalkha huam sungah om nawn lo in ah amau sakhan ah ciah mang uh hi a ci ahi hi. A nihna gen a pen Thantlang le Khalkha panin ah a taikhia CNF CC te pen Tonzang myo beng kumpipa ci ngiat in ah Pu Zo Mu Mung pen tuate tawh kizom in ah ZRA te pen thu tuamtuam tawh maw, 2025 April kha ni 3 ni in ah hih ZRA lam panin ah kibang ci ni kikap in ah ni nih sung bang kido kikapna om hi ci hi. Hih kido kikapna sungah sakhan guk kila zo in ah khatna hi leh pen Mawlkawi khua a sakhan, Nakzang khua sakhan le Tuitum khua sakhan, Tonzang ze sakhan le Tonzang palik te omna maw, tua ban Tonzang galkap te omna, a gukna Tonzang meiphelh zum cihte a kipan drone nihte zong kikapkhiatsak thei hi ci hi. Tua ciangin ah auto thau kua le ahi single thau maw, thau ka cihte zong tampi tak a kipan thau vanzat tuamtuamte zong kingah kha hi ci hi. Hih kido kikapna sungah CC te lam pan mi li pen amau a hong ki-ap uh in ah. Kizai, kizai, kizai. Ya, CNA te ei lama hong ki-ap ai maw, CNA te. CNA te ei lama hong ki-ap hi, CNA te. Ei lama hong ki-ap hi. Ya, mi li maw, mi li. A van teng uh tawh maw. Mi nihte ahih leh pen a kiman kha, a hingtangin a kiman kha hi ci hi. A kigawmin a mi gukte pen a hingtangin a tu laitak a kepna kinei hi ci hi. ZRA lam pan, ko lam panin a mi nih in ah a nuntakna bei lawina nih ahih leh pen a nasia lo liamna mi nih in ah ngah kha in ah, hih kido kikapna ni nih ni, April kha ni 4 ni a Tonzang myo Covid Center a a kiphualsatna uh pen amau lam panin ah a gallelhna hangin ah mipi mawh nei lote pen a kidalna in ah zang in ah, tua hangin ah pen a kido kikapna khawl hi ci hi. Tua ahih manin ah kinungsoh kik a ci nuam hi in ah, tua panin ah ZRA te lam panin ah zong a kinungsoh kik in ah sakhan ah cidam takin ah kiciah kik thei hi ci in ah, a nihna a genna va maw. Tua ciangin ah a thumna ah Hakha le CNF te i amau neihsa te le CNF te makaih maw, Chinland Council thautawite pen a Zomite i omna state sungah ong lut in ah Zomite pen bangci diang zawhthawh thu tawh lausak, ut bangin a bawl buan cih bangin ah Zomite i omna sungah ong gamtang, tua bek tham loh len nupa paite pen a sumdong ci a kipan a mun tuamtuam ah phualsatna zong ong nei kawikawi in ah, maite khawng a siahna uh hangin ah Zomite i khawisa sialte pen a si zong tampi tak om khin hi ci hi. Bianglo khote tungah siah ngen cih bang sum ngen in ah Tungzang khua pen a hal sawm in ah a hanciam ngei lai uh hi ci maw. Tua ciangin ah Nakzang khua inn 70 omte zong a vekin ah hal tum in ah ngongtatna Zomite i omna tengah a na hong sem uh hi ci hi. Zomite sungah ngongtatna hong sem in ah, khat le khat sisan, khat le khat kikhen theih nadingin ah hong khen kham uh in ah, tua bek tham lo hih Khalkhate i biakna gamdang a om mate, US a om Chin Baptist Church te maw, tuate mahmah in zong pen dollar a tantan bang maw, a teng sawmsawm bangin ah khakna na hihte zong pen kinei hi ci hi. Hihte pen a hoih lo nasepna ahih manin ah ka mawhpai uh hi a ci nuam maw. Tua ciangin ah nambat lina ah Zomite i omna mun le mualte ah pen, Zomite omna mun le mualte ah hih nainganzi pilna maw, gamvai tawh kisai bangci dia hih kalsuan zia ding maw, Zogam Charter, Zogam Charter ci-in ah ZRA te lam pan a gengen, mi khempeuh thei nin maw, Zogam Charter cih dungzui in ah nasep ding pen a kihanciam hi mah leh hih Khalkha minamte in ah pen a deih uh ahi mate, amau i Zogam Charter cih dan a at mah bangin ah Chinland Constitution min vuah in ah maw, hih Zomite i leitang tungah na hong sem ahih manin ah hih tawh kisai Zomite in ah bangmah kitheihpih lo hi, Zomite tawh bangmah kisai lo hi ci-in ah pulakkhiatna nei uh hi. A ngana a genna uh pen Zomite i omna maw, Zomite, Zomi minamte in ah pen minam galkap a kinei ahi zit a le Eastern Command maw, Kawlgam a om mipite in ah a muhkhelh theih nadingin ah social media maw, Kawlgam a media tuamtuamte tungah zuau phuak in ah, bangci dia thu na pia mate, hih dangin ZRA te na sem hi cih bangin ah Zomite pen bangci dia amau i min a siat theihtheih nading cih ngimna tawh nasepnate pen a khawl nadingin ah zong a khawlbawl ta hen ci-in ah genna nei hi. Tua hih CNF te in ah pen amau i ngongtat theih zah in ah na hong sem in ah CNF te i khutnuai ah om thautawi tuamtuamte maw, Zomite i omna mun le mual panin ah a manlang takin ah kihemkhia un ci hi. Na kihepkhiat kei uh le pen khutzep in ah hong kian nawn lo ding hi ci hi. Chin Pyine, Zomi Pyine le Laizo te i omna maw, tua le Mara cihte i omna tengah pen khia hi leucin pen kilemna, daihna om pan ding hi ci-in ah pulakkhiatna nei hi. Tua in ah amau gennop a bulpi ah pen hih CNF te pen Thantlang, Khalkha cihte ah om nawn, bangci dia kap sawm nawn lo in tua panin ah taikhia in ah amau i kempi maw, amau i thana cho, amau i phualpi a pen ciahmang in ah tua bek tham lo pawlkhat hi leh pen Zomite omna state te ah, Zomite i omna mun le mualte ah hong pai in ah Zomite simmawhna a kipan ngongtatna tuamtuamte zong hong nei in ah tua huhau in ah pen tua April kha ni 3 ni in ah ZRA te lam pan maw, kido kikapna om hi a ci nuam maw, tua bek tham lo. Hih bangin ah no i mun le mual om lopi in ah maw, no i khutzatte, no i khutnuai na koih thautawi tuamtuamte paulap in ah nasepnate pen na khawl kei vua, no i inn bangci dia mun le mualte a na om kei vua le pen a hong kinot khamang veve ding hi, khutzepsa in ah bang a hong kian hithiat lo ding hi. Tua ahih manin ah hih Chin Pyine sunga Mara cihte maw, Laizo te i omnate ah pen na om bangci dia na om thapaih vua le pen kido kikapna om den ding hi. Daihna om ngei lo ding ahih manin ah hih pan hih munte panin taikhia un ci-in ah ZRA te in ah laisuahna a neih uh ahi hi. Hih tawh kisai pen ZRA te in ah inn halnate tuamtuamte zong CNF te i no i bangci dia no i khutma hi ci-in ah a ngawh nuam ahi hi. Hih tawh kisai in ah tampi takin ah ZRA te in hal lo hi ci ahi zong mate, CNF te hal hi. CNF te pen amau i lehkuat, amau i ngian mate, tua in a zang uh hi in ah hih amau i kiphualsatna pi khat a cian lai maw, Covid Center ci-in ah inngolpi thana choh ci-in i phualpi khat a nei uh, tuate ZRA te lam pan a lak zawh ding uh a theih uh tak ciang pen dah mahmah uh ahih manin ah amau i bangci a lehkuat maw, a ngian uh in ah hih Nakzang innte a hal uh ahi hi ci-in ah ZRA te lam panin ah a gen maw. Hih tawh kisai bel a nungin ah zong gen khin sam, hih inn a halte pen mawtaw tawh kilehleh hi a ci zong om hi. Tua in ah hih inn kihal laitak pen kido kikapna om lai hiam, kido kikapna om laipi in ah inn hal a om a le pen ZRA te hi lo ding hi. Ahi zongin kido kikapna om nawn lopi in ah tua hun lai a ciah lam uh ciangin ah maw, a hal zong kido kikapna om kei le pen a ciah lam uh ciang a hal uh hi kha thei ding hi cih zong tua bel kei muhna. Tua bek tham lo tu in ah Buangmual ci-in ah hih Buangmual khua pen hih Mualkawi le Nakzang tawh kitangto, a sak mual lam ci ni maw, a thut, a omna khua dan kong gen hi in ah, Nakzang sak mual lam hi in ah Mualkawi tawh zong a gamlatna zong kibang kha le kilawm maw, gamlim tawh i et tak ciangin ah tuate zong kihal beh lai hi ci hi. Tua hi in ah hih Buangmual khawng pen ZRA te in ah hal takpi a, CNF te hal Ahi kei nak a le bel hih Nakzang zong ZRA te hal hi ding cih pen bangci dia siangtakin a kigen ngam ci ni maw. Tua hi na, amau i genna khat ah bel ZRA te pen Nakzang a ciah suk uh tak ciangin ah inn nih na kang khin hi ci na, tua ciang amau i genna ci ni maw. Hih inn nih kang ciang tawh hi le bel amah inn kizom deda suak hi lo hi mawk e, amah mun thum peuhmah hal kei le pen kangtum thei lo ding ci ni maw. Tua ahih manin ah mun khat le mun nih hal bek tawh pen a vek a kangtum thei lo ding a cih a gen nuam hi hang. Amah a paizia khat pen lamdung a tawh, i et tak ciang lamphung sak a inn pawlkhat maw. Tua ciangin ah a zang phei cih bangin ah om kawikawi ahih manin ah mun thum a tawm pen peuhmah hal lo in ah kangtum lo ding hi cih kimu thei ci ni maw. Hih tawh kisai in ah ZDF te lam panin ah a genna uh ngai ni inla, masa maw. Tua khit tak ciangin ah hih PDF Zoland te lam panin ah huhna ngetna tungtawnin ah Nakzang te in ah thu a genna tawh zong tampi tak etkak thei ni in ah, tuate a banban in ah ngai suk khawm ni maw. Tu in ah masa in ah ZDF makaite lam pan a genna uh ngai suk khawm masa ni leh. Social media tuamtuam ah upmawh le ut bangbang kipau phengphang in ah, tua pen khat zong mate official taka ko hal hi cia a ci ngial a om lo. Mate tuate hi cia kingawh khengkhang cih dan hi in ah, khatna i theih ding ah koikoi ah hi ta leh galphual peuhmah pen hih dan piang thei hamtang hi cih tua kimu thei maw. In a beisa Kawlgam pen ပြည်တွင်းစစ် a tam mahmahna hi in ah, kum 60 val bang ပြည်တွင်းစစ် tawh a buai hi hang in, Kayin gam, Kachin gam, mate Kaya gam, Mon gam, tuate ah zong ပြည်တွင်းစစ် a om simin, sitpuai a om simin, ရွာလုံးကျွတ် မီးရှို့ cih dan maw. Khuazang bup a meikang cih pen kiza mun mahmah, tua khat pen i tel ding, tua khat gen masa nuam hang. Tua ciang ah Pidawta zong kang in ah, tua zong galphual ahihna huhau a Pidawta khuapi hong kang. Tua khit ciang ah Tedim khuapi hong kang in ah, tua zong galphual ahihna hanga Tedim zong kang maw. Tampi tak sum hi hang, na sa mahmah, dah mahmah hi hang maw. In zan diak hi in ah Tungzang gam hong kang in ah, tua zong kua လက်ချက် cih pen kithei hi maw. In ah i gam hong kek tote i လက်ချက် mah cih pen za a za Tungzang kang pen a tipiuh thei maw. In ah tua den a i gen mah pen Nakzang vai pen zan khat thu 24 hours sunga thupiang hi in ah, America lam pana supporter cih ciang sente in ah bangmah thu le la kithei man lo. Ahi hang, ahi, mapang diak ci ni maw, supporter group a mapang diak, ZDF cih bang dan te pawl in thu i zak ma social media tampi tak ei sanga advance zaw thu tampi tak om ahih cianga, hih pen gal lamte in ah, i galte in ah တစ်ဖက်လှန် tawh maw, in ah amau i a kuatsenna khat pen ei a pit pongchah cih dan khat a ei mawhna a suak thei dinga hong phanti uh hi cih pen ei upna hi maw. In a masa in Nakzang tawh kisai, khuazang bup hih banga meikatna om pen dah mahmah le khuanu khuapate tawh a kibangin dah hi hang cih tua pulak nuam hang maw. Tua hi in ah hih dana a tuak inn le lo a bei a sum khempeuh Topa in ah hong kem hen la, a sawt lo in ah bangci dia a phungcing kik ding le hih khua mahmah zong picing a khuanuam mataw Zomite khantoh nadinga mapang khuahoih mite muan le belh khua hong hi kik dingin ah thungetna tawh panpih ni cih tua kihanthawn masa nuam hang. Tua hi in ah ZRA Eastern Command in pen hih kimah a tat zawh uh ci ni maw? 1913 a kipanin ah hih ZRA Eastern Command hong om hi a, hih kim Nakzang kim, Cikha kim cih khawng, Tonzang gam teng ci mai ni ei. Amau Tedim gam sung zong a lohsia amau in ne mi hi in ah, tua 1913 panin ah tu ciangciang ah ci ni maw, ZRA Eastern Command in ah hih dan tatsiatna, inn le lo halna cihte pawl khatvei zong nei ngei lo hi cih tua pen zaza i theih ding tua pulak nuam hang. Mipi i sup nading le mipi i neih le lamte hih bangin ah bawlsiatsak nopna lungsim zong nei ngei lo uh, zong sem lo uh cih tua i tel sitset ding maw? A sawm a tum bang hileh tum a pekpekin hihte pawl bang hang kihih lo mataw. Hih buaina khempeuh hong pianna pen hih Chinland Council cih khat in ah gitloh ngongtatna tawh nemi cucaw a hong paitoh uh a kipan hih dante pen i gam sungah mat zezet a hong om toto cih tua pen Zomi khempeuh in i tel ding mataw. Zomi hi keng a citen zong hih pen hong telpih ding uh deih hi hang maw? Tua hi in ah hih piahtana i Zogam sung hong mui nauh ngeingei leh hih banga siat theih nading, Zomite sungah kitelkhialh nading mataw, ni biuha tuamtuam tawh, ngian ni ngian net tuamtuam tawh na hong kisep pen hih pen Zomi khempeuh in i tel sitset ding kisam mahmah hi maw? Tua hi ciangin ah kua hi cih zong ZDF in zong hoihtakin study kibawl lai in ah, ahi zong tu ciangciang i gen thei ahih leh ZRA Eastern Command in pen hih bang gamtat siatna hong piankhiat uh a, kum 10 a beisa kum 10 sungah hih bang gamtat siatna khatvei zong nei ngei lo uh hi. Zogam sung le Zomi sungah hih banga innkang lokang tuahsiatna cih hong lut pen hih Chinland Council hong lut khit a kipanin ah Pidawta, Tedim, Tungzang, tuna Nakzang hih bangte hong piang pan hi cih tua pen za a za i tel ding tua hoihtakin ah kigen nuam hi hang. Tua hi in ah hih bang ahi lopi kimawhsiat gawp cihte pawl pen a lauhuai mahmah hi in ah, social media pawlkhat Facebook khawng ka muh bang ZDF a mapang teng i man pen post in ah, hih teng in ah Nakzang hal hi cih bang khat ah mawk ngawh minsiatsak nop mana maw? Hih pen US thukhun tawh zong a lauhuai mahmah defamation, a tayi phiat muh hi in ah, a tayi phiat muh nuai-ah false accusation kici in ah, hih pen Florida, kei omna Florida statute section, pohmah 837, 0.5 sungah hih pen siangtaka kigen in, hih pen criminal e maw? Ahi lopi khat ahi a minsiatsak nadinga a man tawh bang tawh post in ngawh cih pen, hih pen ka lawyer-te zong hoihtak ka kuppih hi in ah, hih banga minsiatsakna khat a neih pen maw, lauhuai mahmah in ah, first offense leh a tawm pen kum 1 thongkia dingin dollar 1000 kiliausak thei. Second offense leh kum 5 thongkia dingin ah dollar 5000 kiliausak thei ci hi in ah, ahi het lo a kisai hiau lopi khat hih dan ah a tayi phiat muh, tua ciangin ah false document ci ding maw, false accusation ci ding maw, hi in cin, tuate pawl ah a mawk tattat i om loh ding pen thupi mahmah ding maw? Tua hi in ah ahi sitset i theih dinga hoihtaka i kan ding hi a, i tel theih le i gen theih lian ahih leh a beisa SAC hun sung ci mai ni. U Teng Seng hun, U Ni Huan hun a kipan ci mai ni. I neu i suah ma a kipan U Teng Seng, U Tan Sui, U Khen Yuan te, mah tawh Daw Suh te, a khangkhang ah ZRA Eastern zong, ZRA zong kum 30 bang a na om hi in ah, hih bang thu, yua long cuat, mei kihal, mi shuh puai cih bang pen khat vei zong om ngei ngiat lo hi maw, Chin State sungah. Tua hi in ah hih bang meihalna, innhal cihte pawl hong pian pen hih 2021 khit, hih PDF hong popular khit, tua khit ciang ah Zomite area sungah, Tedim District sungah ci mai ni, Chinland Council thau muk ngat a hong lut khit a kipan hih dan in ah Zomi lak hong kimuinau in ah hong kitoknawi hi cih tua hoih tak i telsiam ding tua pen gen phapha nuam hi hang. Tua hi in ah ahi lopi kimawk ngawh gawp cihte pawl pen kidop mahmah ding tua hih pan kigen nuam hi hang ei. Mi khat in bang kei bang hong thei dan khat a gen kei in ah, Tonzang ah zi dang khat nei in ah, tua ka zi pen ka zi kik hi in ah cih khawng a gen kei in, kei pen Zomi Tonzang cih khawng i gengen hang Tonzang nangawn a tung ngei lo pa kai ve, kong siang gen maw. Nakzang cih khawng koi teng hiam cih zaw a thei lo. Zogam a Nakzang cih dan om maw cih nangawn a thei lo e. Khuano zin ngei ngiat lo. Khanglam kikhangkhia zaw pian ci ni maw, Kawlpi khawng a kikhangkhia zaw. Tua ciang tan 8 khit ciang a, a Kawl lak khanglam a kikhangkhia zaw cih pian hi in. Zogam a khuano tuamtuamte tel khol lo e. Tonzang mah tung ngei lo kai ve. A tua bang Tonzang tung ngei lo khat pa pen ka man bang lak kei in ah, i Khat Thang kici pen Tonzang ah zi khat nei in ah, zi pen tua hi in ah, tua a zi pen hih pen a zi kik hi in ah cih khawng a gen phuakphuak khat om mawk e. In tuate pawl defamation ahi ve. Taya suai nuam leng thong a kia ziau ding e. Ahi hang Zomi mah i ciang a ei le i kibawlsiat ding pen lem sasam lo kaih cia itna tawh a mawk ciakciak hi ei, maisak mai ding hi ei cia kikoih hithiat hi in maw. In hih dan a ahi het lopi false accusation mah tawh hihte pen criminal lian mahmah e maw. Tua hi in ah ahi lopipi kimawk ngawh cihte pawl i omsak loh ding pen kidophuai mahmah hi cih tua gen nuam ing. Lungdam ei, Nakzang vai pen ZRA Eastern Command hong kimawk ngawh hi in ah, bek tham lo in ah, hih inn lam a galphual a thupiang pen ZDF khawng hong kimawhsiat sawnsawn in hihte pawl pen it's too much maw, khengval lua ta hi cih tua gen nuam ing. Lungdam ei. Kei mimal mahmah zong mate, 1999 kum, 2000 kum maw, tua kikal December kha in ah Tedim ah ka inn uh a kang ngei hi in ah, inn 20 khawng vut le vai suak hi in ah, inn khat pen kithuak ngei in ah kilainat mahmah maw. Kei bang mun dang ka zin laitak hi in ah, inn ka tun ciang a ka inn mun uh bang koi teng a, koi teng hiam inn mun cih zong kithei nawn lo ve. Cih bang hi in ah inn khat pen penglam in ah a zi sih sang a inn khat pen dah zaw cih dan khat a mah tawh in kibuai mahmah in ah, i van gil inn a khempeuh a beina hi in ah, tua hong nusiam, inn hong kang mah tawh Nakzang khuapih tuipihte zong dahpih mahmah ing. Ka thuak sai manin ah puakpih ing, theisiam mahmah ing cih khat mate, tua khat hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah hih i lawmte ci mai ni in ah, i ngawngtat CNF te i politic pen sang lua e maw. Sang lua mahmah in ah amau a pen tua le cin tu laitak tun Falam pen Kangzan ci mai ni. Tua ciang Tedim zong tua bangmah kiliam phingpheng. In Pyidawtha e khuapi e, Pyidawtha Zangam a dia Zomite inn tu val a tiana Pyidawtha khuapi en leng. Tua bang hi in ah Tonzang, tun Nakzang cih bang hi in ah, amau i politic a pen Zomi pen a bei a bei ding hi vio a deuh maw. I khuapite bei ding. Tua deuh in tun en ve vua leh Khalkha khuapi a bang piang ia, bangmah nuamsa taka a nungta uh lel ahi ve. In Zomi Nam Ni bangah tua Chin National Day bawlnate bawh en leng Kawlgam pana paito, Zangkong pana paito, helicopter tawh uliante nuamtaka bawl. Amau a lam uliante nuamtaka dawn. Amau nuamtaka khuapi uh a kem uh ahi ve. Ina, ci bang hi ina, i lawmte i politic pen sang mahmah ina. En pen tua pen na nak mu kha lo ve. In tua leng a masa penpen ina pi daw ta en leng KKG cihte pen amau CNA te i khut nuai hi ina. Pi daw ta khuanu khuapate zong ina, pastor te zong ina amau na thum kei uh maw taw. Bangmah zong ina hong om kei un. Nong nong mu ciang ina, galkapte tua bang tua bang hi ci thum ci a thum, kithum zo lo. Tawpna ciang ina kang tum mate. Ci bang hi ina. Tedim hong hi to leuleu. I kingawngawng hang kua hiam cih pen a tawpna tua dan thu tampi hong om ciang ina Tedim a khalte nangawn kua hiam cih nangawn kiphawksa ne maw. Ci hi ina, tua ciang ina, Tungzang mate, Tungzang pen CC te a om zo sawt ta ina. A na nekna uh, a khawlna uh, a tenna uh, ahi ve, tui a dawnna uh hi ina. CC ten Tungzang khua, khua gei a hal uh pen zanhal April kha ni 3 ni hi. In April kha ni 3 ni a hal hi ina. In a media ten nam hong lak leu cin. Khuapi, a Tungzang khuapi, a khuanu khuapate dah peuhmah ina amau khuapi khuasung lawh kha le cih tawh dah cih dah dah uh hin thau khawng lawn gawp cih bang hi ina. I lawmten pen suksiat nading lam bekbek mipite dah bang cih le patausak ding cih lam bekbek tawh amau hong nawt uh hi ina. Dipkuat taka hong koih nuam in tua le amau khut nuai hong koih nuam uh hi ina. Tungzang thupiang le tua Nakzang a lian bang pen kinai mahmah mate. Tungzang a na hal uh pen ni 3 ni hi ina, a kuang ziahziah hi in. Tua Nakzang a zong tua bangmah hi ina. In Zomite a kuakua a diak ina tua ei kei pau a thei Zomite tua zah dong a kingongtat, tua dan lungsim kinei lo hi. A kuakua in maw. I lawmte politic pen sang mahmah ina, tua ci leng amau le amau kisusak leng cih bekbek tong hi ina, ei le ei pen hong kitusak ding, i mai-ah belmang zuta unau i hi lam kitheisak lo ding cih banga i lawmte i politic kimawlna hi ina, tuate nakpi takin a ngaihsun thei hi leng pen tua mei tawh kimawl thei kuate hiam cih maw taw. Tua khat zanhal mahmah ni 3 ni a thupiang hi ven, Tungzang ah tua en ziau leng, tua Nakzang ah thupiang cihte khawng pen kitel mahmah lele maw. Tua hi ina, tua ciang media sem khat ka hihna tawh thu khat ka zak ciang ken hi mawk maw. Kei deih lam ahi ta kei, kei deih lam ahi a, ahi kei zong ina, bangci ding hia, khinkhai kul le maw. Hih thu pen uphuai takpi mah ding hiam, ahi mah hiam cih pen hoih taka i kan cian kul le. I up, i zak bangbang pen um pah hata cih pen a taktaka pen mihing pongman a ki-qualify lo hi ta hi maw. Ci bang hi ina, thu pen i zak bangbang mipi cing i suah nading ina, za i zak le a lang khawng i up le mate, cih khawng bek hi pan ding. Tua hi kei le ei le ei pen a ki bangci ding a, mipi cing kisuak thei lo ding hi cih khat tuang gen nuam ing ina. In Zomite a diakdiak ina hi ZDF te pen, Zitari Eastern Command ahi zong ina, supporter te pen hi dana ngongtatna limlim a kimu dah hi. Tedim a kipan a kuakua mate, Tedim kihalna, zumhalna cihte a kipan ina ngongtatna a kici limlim pen, suksiatna ci limlim pen a kimu dah, a kipom thei ngiat lo, a pom thei ngiat lo kipawlnate hi ung ci khat tua kha hong gen nuam ing. Ina, tua khit ciang ina, ka behlap nop ah dena kong gen ding ah, kong gen ding, cian lai khat ah. Tutunga tangvalte Tonzang hong pai pen a rehearsal hi maw. In mailam ah a khauh takin hong kikual lai ding hi ci khat mate, tua khat hong vaikhak nuam ing ei. Tuna i pute gen maw taw. In i omna pen Zogam pen ngai mahmah hang maw. Ahi zong ina tu laitak i omna pen America gam hi ina. America gam mi zong kihi tek ta ina. America gam sunga tenga mate, tua dana khat le khat kiminsiatsakna, kimindaisakna a om zenzen, tua dana i bawl le, tua dana ang bawlte ina mate. America gam sunga om kumpi thukhun tawh kituak ina kal na suan ngam ding uh hiam ci khat maw, tua khawng zong a hoih bek khat i kitheih kei le mate, hong kikalsuan thadah lo ding hi maw. In mailamah i kidop kei leh thuakzawhna in bangci ding ia hong val leh kumpi thuneite tung khawngah zong kitung thei ding hi cih khat tua kha zong gen nuam ing ei. Na, i Zogam tangvalte Tonzang a lutna ah in hih zahtaka Zomite i galsiam lam pen a kithei to hi na, in bang zahtakin ah lungkim huai hiam cih leh in ni khat thu khawnga Tonzang a na lut to hi. Zomite tangthu ah tua bangin ah inn hal lo hal hi leh bang hangin ah a om sungin ah Nanzang ah zong zan nih zan thum giak, zan khat zan nih giak kha ding uh hi. Bang hang? Tua hi leh amau om nawn loh takteh bang hang Nanzang kangsia hiam cih ka ngaihsut nopna thu hong om maw? Tuate i theih ding khat ah, Zomite in pen hih Khit Thit Media hi ta leh Zalen Media cihte pawl, tua pen a diakdiak ah hih i Chin lamte zong, admin maw, ahih kei leh moderator ciang bang om le kilawm in ah, hin Min Aung Hlaing te hoih in hoih tak kei leh deih taka Min Aung Hlaing te hoih lohna bekbek mah gen cih taka gen bel a nei. Zomite le ZRA le Min Aung Hlaing te pen kipawl het lo napi pen leitung samiatna ah gen cih taka gen ah a tangko amau hi ve. Tua hi ciangah hih zahtaka minam target a hong hih thapai den kei pen, hih media te zong pen hang mahmah, bangci dia, a Zomi tengin a um hi ve. A taktak a amau gentehna, hi lo, hih a ZRA te in a hal hi phial leh bang hangin tua leh ZRA lam support ta Zomi zahtaka kitam. Bang hang amau theih ma en thei lo ding? Ei khut mai le en thei masa ding hi ve. A hiang en thei nai vetvet lo pen amau online media khempeuh ah a khah zau khat khit takteh en amau tung pan kizak kik thei cih pen koici kikhemna, kihing khem ei ve tua pen. Hong hing khem in. Hih pen bel a taktaka i CC te i biuha pen dena i gensa mah banga Pidawta khawng zong thau tang khat tang nih tu mah ve e. Tua tawh zong a kiangah lopa khat inn khat a kat le kang thei ve. Khuazang buppi a kangsak taktak pen amau khut mai ci khuasung miten a gen ngiat ei ve. Tua mah banga hong paito, bang hang? Pidawta pen Zomite tenna khua ahih cianga, tun Zomite khua ahih nak le paulap kha a om nak le pen amau pen hihte pen a mangthang theihtheih nadinga, a thelthang theihtheih nadinga tua pen lampi hong sial hi lel in ah, in amau i khutma hi limlim hi cih pen kei bang gen nuam ing. Nung mahmah in zong keimah hin news khat kong sim ngiat hin online pana. Tua news bang pen CC te in ah Nanzanga vok va kap lum, vok va gawhsak, ak va gawhsak. A video zong bel a tuam khat ahih leh man cia, a Nanzanga a vok pai-a a va kap lum, a va gawh cihte khawng zong taktaka amau i bangci dia gamtatna a man, a news man ei ve. Hin tun gentehna Tonzang bangah gal huh dia hong paite zong, ahih kei leh Zogam ah hong lut takte zong, Ciau lamah mipi neihsa teng khempeuh a deihdeih a mawtaw man mengmeng in ah, thaw mengmeng. A deihdeih ah a zang ziahziah ngamte hi ve. ZRA te in ah tuni tan dong mipi neihsa mawtaw khat zong thaw suai a galsim ah kuan ngei lo. Tua zahtaka a citakte pen bang hanga hih zahtaka khuazang bup in hal tum ding hiam cih pen kei bang a letkhan zo lo hi. Mi khemna um kei ni. Mite in ah Zomi le Zomi sung i muk ui i ci suktuah dana hong kisuk, hong suktuah nadinga amau ZRA te a ki-withdraw up a nungkik khit takteh mipi kuamah a lut ma a hal tum hi lel ei ve. Tua hi in ah hih pen Zomite in limtakin ngaihsun ding. I pawlpihpihte in deklam, i pu i pate in ci ve, deklam tuptum galsuak thei ci maw? I muan pen zong galsuak thei ci. CC te muanga i belhbet a leh khatvei teh i vekpi a gammang ding. A bel teng ka cihna maw? A bel lote bel galte kici limlim pen siang gen leng, khatvei i lelh hun om ve. Ahi zongin ah minam khat le minam khat kidona sungah bel khangtawn a lel ngei lo ding i takteh Pasian in Zomite pen hong thahatsak mahmah. i tangthute ah Zomite kuamah gal kilel ngei lo. Tulaitakin nawk khat in hong nawk hangin ah nidangte nak nawk kik zawh lo ding. Tua ahih manin ah mi khemna um kei ni. Zomite, Zomi tawh ding tiltel in ah manawt ni cih tua thathak hong pia lai ning ei. Nak zangvai bel tulaitak social media den teng so kei in tun bel a kiphiat kikkik zong tampi om maw. Ina kei muhna ci mai ni na, kuaman a halte a va mu hi lon upmawh tek hi na. Khat veivei te upmawhna bel a lang a lang om thei khan te maw. Ina kuamah kigen thei kei, Pasian in thei in te ci ni. In ahi zongin ah a thupai zia i et te den ah Pu Sawm Lian gen ahi zongin ah makaite genna tampi tak om khin in, a den ni thum ni ah Tungzang khuakim teng CC ten hal in ah thau lawnlawn uh in ah mipi lausak. Tua khit teh a den ni li ni ah ZRA te Mualkawi ah Nakzang ah Tonzang lut ni khat thu a in Nakzang ah CC te i duty te tawh kikap zo ci ni a thu ah lut suak. Tonzang ah nasia taka a kikap sung tengah Tungzang pana mawtaw nih CC te gal huh dingin hong pai hi cih pen taden kingah in Nakzang kim teng a tun laitak khawng uh hileh kilawm maw a kat. Tua hin Tonzang a gal kikap a mangbang kei ten bel Nakzang halsuk man kei le kilawm sa ing maw. Ina tua Tungzang halte mah hileh upmawh huai sa ing hi, hi ci ette maw. I mulian khangin ahi zongin ah amau mah i hal hi ding cih lametna upmawhna khat om sa ing. In tua khit ciang lamdang mahmah khat ah kei bel social media 24 hour a check ngiatngiat pawl hi in ah, hih bang dan a Nakzang meihalna, meikatna piang hi a kici a, a post masa penpen in zani nitak nai 10 pawl hinte maw, nai 10 kim pawl a hem gena khat in post kiau ei maw. Ina ci ziau mai nin, PDF Zoland supporter te khat in maw post ina a hem a. Tua khit teh Zodo Taithul a kici khat in ah tu zingsang nai 10 kim a post in. Tua khit teh Chin media te in ah 11 le 40 tu zingsang post uh maw. Tua hin a post masa pen pa bangin bel a kihal ma in mu le kilawm maw cih dan. Tua khit teh tu zingsang lama media pawlkhat ka etna ah, tu laitak zong media a suak pawlkhat pen Buangmual ci maw, Bungmual ci maw, khawng kang ci khawng kigen maw tu laitak. In tu zingsang ah, hih CC lamte na a genna, ei mite mah hi nang CC lamte maw, tuate na a genna Facebook tungah Nakzang pen ZRA ten hal in ah Buangmual le a dang khat om lai, tua hal lai ding uh hi ci gen khol khin uh maw. Tua hi ciang hih meikangte pen plan a kigelsa. Rohingya te na amau khua hal in tai cih dan pian pongsan zong hi kha thei ding maw. Nam tampi tak om. Bang hang hiam cih leh amah gal kido hi in ah, lam khat pan a ZRA lam pan a ding ten hi ciatsak leuleu le hang. Tu laitak a Tonzang a om teng, hua kim a om teng leuleu pen a ZRA mudah teng ahih ciang a, amau zong ZRA minsiat theihna a ngawh loh phamawh maw. Cih khat zong om kawikawi in ah, tua kingawh ngeingai hi in. Ahi zongin ah kuaman a hal lian, a meihal laitak, a kihal kei laitak, man a zaih, video a zaih a mu kuamah om lo mawk hi teh, tuate lian hi cih ding pen kei bang kuamah ngawh sitset ngam keng. Ahi zong tua kong gen dan in ah ngaihsun le hang kuan hal cih bek kithei lel in um ing maw. In ah tua ciang hong gen thei ning. Ina bangbang ahi zong ina dena makaite gen mah bang ina, Pidawta, i khuapi Pidawta a hal tum lamte zong hia pana hong kahto veve in tua kim mah om veve uh hi cih zong i theih ding mate. Tua in ei le ei teng hong buaisak nuam, i buaina hong buai, i buaina liansak semsem nuam a pawlkhat in ngim gige a hal maw? Ahih kei leh a ZRA mudah ngiat tenah ZRA a gal lel kisau ahih cianga hoihtaka planning suai in, a khualah beltak om ken hal dina ZRA te ngawh ni ci ahi zong, gelna tampi tak om a na kisem hi ding hi cih pen, kei bang um mawh ing maw. In ahi zong ina tua ka gen tungtawn ina kua in hal hiam, kua in hal thei ding hiam cih pen mipi ina i khanman thei ding hi cih in. Dena i gensa dan ina a lang a lang kiom tek ahih ciang ina, hia lamten hi lam a ngawh ding, hi lamten hi lam a ngawh ding bel a paizia a ngeina hi mata. Ahi ngeingai ding mah. Ahi hang tua thu omzia teng le a paidan, lai kipost dan teng kong gen dan teng na ngaihsun leucin kua in hal thei kha ding hiam cih pen kingaihsun thei in um ing ei. Tua ina hih pen amau gen dan hi a, tua tuna banah hih Nakzang mite gamdang a om amau hih a Nakzang lama omte i thu le la a genna tungtawn ina a gen kikna uh, tawm khat maw. Ahi PDF Zoland te lam pan Doctor Kintuna kipan a gennate pawlkhat ngaisuk khawm beh leuleu ni le maw. Hih gam mun tuama om i hih maninah ka ngahsun thei teng, information ka ngahsun thei teng hi dinga, inn lam zong tu laitak phone lai teng la kikhak cip, lai teng la kikhak cip bitbet ahih maninah a mante a video te zong hong khak nuam om mah ta se leh hong kikhak thei lo ahih manin tua tawh update kong bawl thei kei uh a, ahi hang a hun hong ta te bangte hong hoih cianginah video ahi zonginah a mante a phutute ahi ta zonginah limtakinah hong la kik ni ung cih a masa na hong gen nuam ing. Tua ko khua i tua siatna tungtang tawh kisai inah a masa inah lai nungkha a ni bel ka cian nawn kei a, nungkha inah khatvei pianah tua laitaka pia sawl pen Kansau zang pan hin Kansaute ut lopi pia mi li a sawl tua tengin pianah khua ei kianga hong leng lai hi cih tha tawh cih thaman inah an lum tui lum limtak kivak inah lungnuam takin kiciahsak kik inah a lai a kisim tak cianah Buangmual cinah a thu teng zong i theih khitsa ahih mah bang inah Buangmualte tua ci tua ci ding cihna lai cih kizanah tua pan peka gal a kitai ahi cih thu a masa inah hong gen nuam ing. A nihna inah tua pana galtaite a kha hong kim dekta ahih maninah pitek putek zong hong om, inn i lo zong bangci thelthang in teh cihna tawh khua kizuan kik inah inn lum lo lum mah kizuan kik inah a kiom laitakin amah uh mawh lopi inah Khuakhung lam ka cih uh, ko Mualkoi tawh kizopna Sakawng lam ka cih uh, tua lam paninah hong lutsuk inah mi 30 khawng amau bangbang bangmah a kisel a, a kileplep ta zong unah ZRA te mah hi inah Buangmual khua sungah an hong huansak ding ci-inah an lim phatakin a kivak inah an a nek khit ciang unah a tai khua sung pana taikhia nop leh na innteng uh ka haltum ding uh cih ciang a chengchauhna mah tawh kizui inah kuamah kitai nai lo inah tua Tonzang a kap ma deuh uh ahi a, kuamah kitai nai lo inah kiom in a tua leh amau va pai in om nawn lo inah Tonzang ah buaina hong om ci to pak ni. A tua teng tawh bangmah bangmah kithei lo, a Buangmual in lah amau tungah lungkim lohna bangmah kibawl lo. Sanggam u le nau banga an lim kihuansak, meh lim kihuansak, a makaite zong mel theih lo hi lo. Nidang pek pana Tonzang a pai leng sai ne hi, a pate uh i pa mah banga kibawl a makaite hi thaninah duhdeih teng kipia in ah tua tawh nuamtaka a pai kim lai uh pen Tonzang ah buaina hong om tak ciangin ah ei zong Tonzang ah buaina tawh bang tawh a kilau kawmkalin hong kutuak suk kik leuleu in ah Nakzang ah, Nakzang teng hong haltum khit uh ciangin Buangmual lamah hong let phei kik leuleu in ah Buangmual a te in ah a tun ciangin ah kilau ahih thamanin taikhia ding cia a meng piau ahih tak ciangin honkhat Tonzang lamah kileh tai kik leuleu a, honkhat pen ka khuattaw lamah taisuk in ah nga kan khawm in ah tua nga kan kim ah kigiak in pawlkhat leuleu tak ciangin ah ka khuanawl uh a Kuanglui ka cih, Kuanglui khuapawn ka cih uh tua tengah tui la nuam si a bangbang kigalmuhna khat ah Buangmual pen kimu buang, kimu buang lo khat tua mun khat tengah a kiom a. Amau tun khit tak ciangin ah an huansak zong om napi, an huante zong zah zo nawn lo in taisak uh a. A taisak khit ciangin ah Buangmual pen inn pen hih a kizom a a kang thei dinga a kilam hi lo in ah, single hi dan a a kilam hi napi in khat khit khat pan paito in ah, a tua a paitohna mun panin ah khat khit khat pan bang hong halsak tak ciang un ah khuapihte in zong a tua ci vat pak ding sa lo. Khuapihte in zong a tua ci vat pak ding sa lo in ah limtaka a kivak hi lel in ah bangbang ci kei ngawn un teh a tua lak panin ah amau zong a tawldam nading uh a inn ah hong giak nuam ahi tam maw cihna tawh kitaikhia gai, na ban teng uh la khia un, na neigil teng uh la khia un ci napi khuapihte in ah sanggam bawl lo liang in ah kimuang unau sanggam khat ahi thaman tawh cin a tua le khuapih teng a om lo paikhia in Tonzang a tung pawl om le khuataw lam a tua tai pawl om tua kikal in amau inn hal a kipan pah ci ding hi in ah tua inn halna tungtang uh ah amau in Buangmual ah bang hehna nei uh hiam cih zong genna om lo. Hong tua ci, hong tua ci uh teh hong cihna om lo. Hi napi in bang hangin ah Buangmual khua zan tumsak in ah hong halsak uh hiam cih i ngaihsut ciang a kuakua in na kisa tek in ah ko bek hi lo in ah, ko a dah a kapte bek hi lo in ah sanggam u le naute in zong nong muhsa mah bang un ah a Nakzang hi ta leh a Buangmual hi ta leh a kuakua in na kisa tek. A ngen nop khat ah sanggam u le naute aw, ko Buangmual in bang mawhna nei ka hi uh hiam? No, a hal gige na mel hong kithei a, na uniform teng hong kithei napi in bang hang Nakzang na hal khit uh, na tai khit uh ciang ko hi kei hong ci lailai a Buangmual hal phei a no na hih lam kilang ngam lo na hi uh hiam? Hi taka USA a gen, zani mahmah in zong Thang Khawm Pau in gen lai hi. Omna zang panin thu gen nawn kei un. Kitottot kiselsel nadingin ah, gal kideih nadingin kuaman online tung panin ah minam vai hong gen nawn kei ta peuh un. Hehpihna tawh sanggam u le nau suan le khak khat hi hang. U le nau khat hi hang. Tua ahih thaman ah mailam ah em ding le an lum, tui lum i dawn khop, i nek khop nading i gam i lei hi cih tawh a tawpna kong khup nopna, gam le lei ka uk ding, gam le lei ei a hi, gam, Zogam Zolei tang hi a citen, hih bangin i gam i lei uk zo ding i hiam? Thu tampi hong ngaihsun unla hong gel pha mahmah un cih tawh thu khup nuam ing. A tomin tua teng hi phot in teh, lungdam. Bangmah om kei in gen phapha ni in ah, Nakzang khuapihte, khuamite tawh na kisa khawm hi maw, kiom khawm hi, kithuak khawm hi. Panpih zawhzah zang kipanpih ding hi. ZFU PDF Zoland, Zoland Humanitarian Aid Foundation a om sung peuhmah no tawh a om khawm hi. In midang hi peuhmah lo ciangin a hi vai peuhmah pen banga a Zo le sim vai, ahih kei leh a Zo Zomi cih vai na ngaihsun peuhmah kei un. Kipawlna khat hang hi. A kipawlna min zong gen nawn dah ning, buaihuai lel in maw, i theihsa hi na. Minam peuhmah kei un ci. Bawngmual zong. A Bawngmual zong tu-in ah Tua zong a thu kan ni in ah inn bangzah pha hiam ci hi in ah. Tua Bawngmaw zong thakhat thu in ah i hih zawh zan delh pah ni in ah, huh zawh zan huh ding. In tua i kipat a kipan gentehna in 2021 November sunga bang pen Akluai ah i SAC galkapte in ah i mipih numei na puan uh, a pasal mai ngiat a puan uh cih khawng om ngei e maw. Tua pek a kipan a hih zawh zan ma kipang. In ah kidelh zatui kisun pah. In ah India lamah a safe na munah kipuak cih khawng. Panpih zawh zan kipang to, awkaih bangmah deidanna om peuhmah lo. Pidawta kihal khua zong hih zawh zan delh suk, neihval lamval hi lo antang va hawm suk cih khawng a kihi in ah tun Bawngmual hi ta leh, Nakzang hi ta leh, za za kidinpih hi cih gen ni in ah. A thu a khat kong vaikhak nop ah, tu lian laitak bel statement khawng a ut ut a kihih ngeingai ding tua thu tuam ci ni in ah. Nakzang hi ta leh Bawngmual hi ta leh na tuah bangbang uh ahi dan lianlian in mattan record hong bawl leu cin tua a nu ngiat i bawl ding thupi. A gal a a kigelh hi lo maw. Cik ni a kua teng pai a inn bangzah hal, bang pau, a puan a bang, bang ta zaih pua cih khawng. A no ngiat in ah mattan matyan hong bawl sitset ding uh tua bel thupi mahmah inteh. In tua kan om lo in ah, a uang la hi lo ding, a kisam a la hi lo ding, a piang bangbangin hong gelh hamtang un tua pen nidang ciangin ah. Tua a tom in ah tua kivaikhak ni in ah, ma kipang khawm den hi cih tua hi in ci le lungdam peuhmah hi le. Tuni in ah hih bang i bawl ciangin ah volunteer vive hi in ah kuang sawl kuang cial zong hi lo in ah i vei man, i gam i lei, i mipite, i minamte i lainat man a, a i theih banga i hih theih dandan a i vaihawm hi a. Tuni in ah Zoland Humanitarian Aid Foundation in ah cimawh genthei a beisa kum 4 sung i hih theih zah in ah i hanciam toto hi a, i hih zawh pawlkhat om in ah i hih zawh lo zong tampi mah om mate. A yang i hih zawh tan, i sep zawh tan a kisem hi in ah, tuni tang mahmah in ah Buangmual khua panin ah Pa Thang Ngai ahi zong, Nakzang panin ah Nanang ahi zongin ah, Malaysia panin ah Lawmzam Dalte, ya ZFU Vice President Dr. Kenton ahi zongin ah, hih bang hunte ah, hih bang munte ah hun hong pia in ah, thu hong gen in ah, hih bang update hong piak uh i mipihte a dingin ah tampi tak phattuamna om in ah, Zoland Humanitarian Aid Foundation in zong lungdamna lianpi kong ko uh hi ci hong gen nuam masa ing. Tua khit ciangin ah tua ni khat ni nih sung pen i lungsim sungah na kisa mahmah in ah, hamsa zong kisa in ah, thugen tampi ahi zongin ah, online social media te en leng zong hih vai vive, inn hal vai vive mah hi a. Hih tengah mipi a kuamah peuh in na khat peuhpeuh pen hehpihna lamin, itna lamin la in mate. Bang ci leh i mailam a dingin ah a hoihzaw, Pasian deihna tawh kituak, itna bulphuh in kikalsuan thei ding hiam cih i ngaihsut, i gel ding tua thupi pen hi. Kinialnial hun hi nawn lo a, Pasian pen i mit tawh i muh ciangin a ki-um pan hi lo a, i muh ngei loh Pasian, uptak, muantak, vanglian mahmah, ei hong bawlpa ci-a i up hi a, mu ngei a a ki-um a kibia hi lo hi. Tua bangmah za khatin zong Nakzang inn hal, Buangmual inn hal cihte pen gamdang pan pai-in va mu khol kei ni. Ahi hang tun teh minute 1, minute 2, nai 1, nai 2 thu sung thu in leitung bup a thu kizel hi in ah, kinialnial ding thute zong hi lo. I mawh le i mawhna bangin ah a hun lapin i kisik ding, kithum ding, i mailam ding thu tampi khual a i kalsuan ding hun hong hi ta hi. Hih bang gamtatnate tawh ma kisuan zo lo ding hi. Nakzang ah, Buangmual ah, tu laitakin ah thu a thei ta naupang mahmah lai, kum 4 kum 5 ten tampi thei ta hi. Hihte kum 60, kum 70, kum 80 nungta dingin tuat le a mitkhau ah mang ngei nawn lo ding hi. Hihte bang ci thoih ding hiam? Kinialnial se lo in ah i mawhna, i khelhnate kisut hi leng, mawhna kisik lo in gupkhiatna kingah lo hi. I tatkhialhna sate kisik in ta nawn kei leng hoih ding. Mi nih bek om in ah, gentehna in ah, khat pan veihsang in ah, a khat pa kiangah bang hang na veihsang na hia ci a ngawh phei mawk. A sang lo pan kei ka san lo pi tegel bek om a, ken la sang lo, nang lo kuai ding ci. Ahi hang a sang pa nial hat lo mahmah i ciang a, a sang lo pen in a tawpna nial zo lo ci a, kei ci mai leng ahi ve maw cin. Kei ci mai leng a ciang a sang pen in sang hi veve le. Inn hal vai nei le lam bei nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding om lo vai a, tua veihsang vaite tawh zong kigenteh thei sam lo. Kua khial in ah, kua mawh in ah, kua ten bang sem hiam cih pen Pasian in hong mu lua hi. Ei kinial ciangte tawh hi lo, Pasian in hong mu lua hi. Buangmual khua ah an kivaksak hi ciat in ah, an nuamtakin a nek khit uh teh khuasung mite kihemkhiasak in, inn khat hal in a vekpi a kilawh ding hi lo a, khat khat in hal lo in a vekpi a kang thei ding nam hi lo. Inn 30 le inn li hi in ah, sanginn le biakinn bek cian hi. Sanginn a cian a, biakinn a cian zong, biakinn ah kikhawm ding zong om nawn kei. Sanginn ah pilna sin ding zong om nawn lo hi. Nakzang ah a tunsuk uh ciangin ah, Nakzang khuamite a om ngam lo in ah, a sakmual tungah om pawlkhat in mawtaw tawh, motorcycle tawh tungsuk uh a, mu lua uh hi. Kuate hiam? Pute khat tai zo lo, a inn sungah om. Tua tawh halcip suk ding kiawi sam lo uh ahi dia. Domkhia in ah a pam ah Tuisawm lui kiangah koih in ah, tua ciang hal mawk uh hi. A saka mual tungah a taito Nakzang khuamite in mu lua hi. Kithehthang pah zihziah in ah, aw, ei mun, ei khua mun hong la ding uh maw le ci in ah, a ngaihsut laitak un inn hong hal ziahziah mawk uh ci hi. Kua ngawh thei hi lo ve, khuasung mite in thei lua hi. Tedim inn hal kua hiam, Tedim inn hal, inn hal thuakte in thei lua hi. PDF Zoland supporter tampi tak a inn uh kang hi. Inn hal a thuak khit uh ciang thuman thei lua uh ahih ciangin ah tampipi in huh zaw lai uh hi. Kinial, kimawhsak, zuau gen tawh a piang ding nam hi nawn lo hi tun pen. I mawhnate kisik ding, kithum ding, tua tawh i mailam hong kimavang pak pan bek ding hi. A kuakua kimawhsak in ah, kikhem in ah, kinialnial hun hi nawn lo hi. I mailam ah bang cih leng hoih ta ding hiam, hih ciang sia mahmah ta hi. Hih val a siat nang zong om nawn lo hi. Tu-in ah Phaitu le Lungtak zong Laipia uh a na kihem un. Kuamah ngawh theih lo e. Mi ngawh theih hi lo. Hih bangte tawh i Zogam kiphut zo lo ding e. Hih bangte tawh i mipite suakta peuhmah lo ding e. I mipite in ei hong muang ding, hong zahtak ding. En i mipite khual ding, mipite deihna tawh kalsuan ding thupi bek hi a. I mipite in sikha lau in hong lau ding pen ahi thei lo thu ahi ve. Tua ahih manin ah a kuakua, a kuakua kei a kipan i vekpi in thu ngaihsun ni. Thuzau leng khat peuh um mawkmawk kei ni. Information zong hoih takin kan ni. Ei lei zong kithatthat nawn dah ni. Mi bawlin kilal lo a, ei lei bawlin kilal hi cin khangluite'n paunak nei. A lalmang dingin ei teng kithatthat in kihalhal nawn kei ni. Zoland Humanitarian Aid Foundation in ah Nakzang, Bawngmual cih bek hi lo ni. Zoland Humanitarian Aid Foundation in ah Zomi Federal Union i humanitarian aid tawh a kizom to hi in ah Kawlgam bup ah Thantlang in card bai ahi zongin, Kachin gam ah a nanpa misokte'n inn tampi, mi tampi tak bom tawh khiat lum in ah tua vaite ahi zongin, Yaw gam ah galkapte'n inn hal lo hal in om laitakin khuapi sung mite tai nading kisam lua ahih manin tuate zong i hih theih zan kihuh a. Khampat ah SAC te'n ah galvanleng tawh bom a khiat ciangin ah mipite tampi si in ah a liam a bai tampi, inn le lo tampi kisia in ah Zoland Humanitarian Aid in fund kizonsak in ah panpih theih zan kipanpih hi. Tunung in ah galkapte misokte in ah Borderland ah khuasung ah a lut uh ciang mipite tai mang a, a tai zo lo teng a ngawng tanin a lu gawl tungah suang uh a, a ban a phei teng uh gawl tungah suang uh a, mipite gamsung ah nek ding nei lo nam laitakin ah huh theih zah in hun fund kizonsak in kihuh hi. Nung deuh mah in ah Mandalay, Sagaing lam zinling man a dong tuakte tampi ahih loh hangin ah fund kizong in ah huh theih bangin kihuh hi. Tu-in zong Nakzang vai, Bawngmual vaite i hih zawh zah in ah kihi hi in ah kicing takin kihuh zo lo peuhmah ding hi. Ni khat nuamtuam ding maw, ni nih nuamtuam ding maw? Ahi hang hih huhna i cihte pen mipi tung pan hong pai hi a, a piakhia mimal khempeuh i huhna ahih manin ah tuni tak bek hi lo, zing le thai ah zong kipia thei lai hi. I piakkhiatna bangbang Pasian na i sepna hi a, a neu pen tunga i bawlna Pasian tunga i bawl hi a, hamsat hun laitakin ah ka gentheih laitakin, ka dangtak laitakin tui nong pia ci Pasian thu umte ahih manin ah i mipih, i sapih, i unau sanggamte genthei dong tuakin om laitakin ah ei zong om mawk kei ni. Thuman a dingin ah mapang ni. Pasian in ah a piakhia mimal khempeuh thupha hong pia ta hen.